Kahlate bung 5. Hehpihna ngen a thumna. Theigige in, aw Toupa, ka tung ua hong tung a hon kouna uh en inla, mu in, ka gouluah uh mikhual kianga hei ahi a, ka inte uh gamdang mite lamah. Tagah leh pabei ka hi ua, ka nute uh meithai bang ahi uh. Ka tui dawn ding uh sumin ka lei ua, ka singte uh kou laka zuakin a om hi. Ka ngawngzang uah kou hon delhte a om ua, ka bah ua, khawlna ka nei kei uh. Aiguptate leh Assuriate kiangah tanghou a lungkim dingin ka kipia uh. Ka pipute uh a khial ua a om kei uh, a gitlouhna uh kou ka pua uh. Sikhaten ka tung uah vai a hawm ua, a khut ua kipan kou hon tankhe ding kuamah a om kei uh. Ka hinna uh lauthawnna toh ka tanghou uh ka mu ua, gamdai namsau ziakin thuk bangin ka vun uh a vom a, nakpi taka kialna ziakin Zion a numeite a sual ua, Juda khopite a nungakte. A khut un lalte khailupin a om ua, upa melte zahtakin a om kei hi. Tangvalten khawl a pua ua, naupangte singnuaiah a kisui uh. Kongpi akipan upate a khawl ua, a lasakna ua kipan tangvalte a khawl uh. Ka lungtang kipahna uh a tawp a, ka lamna uh dahna a suak hi. Ka lu ua kipan ka lallukhu uh a kia a, ka khelh ziak un ka tung uh a gik hi. Hiaiziakin ka lungtang uh a bah a, hiai thilte ziakin ka mitte uh a mial hi. Hihsiata om Zion tang ziakin sehalte a tungah a vak uh. Aw Toupa, nang tangtawnin na om gige, na laltutphah khang khat akipanin khang khat tanin a om hi. Bangziaka tangtawna hon mangngilh a, hichi tantan hon nungngatsan na hia? Nang lam hon ngasakin, aw Toupa, huchiin bawl hoih nawnin ka om ding uh. Nidang lai bangin ka nite uh thaksakin, ka tung ua heh lua a hon pum nawlkhin na hih kei ngal leh.